Trik amunisi baru, Big Boss. Big Boss Soya. Angèn kana'. Tuh, guys. Jadi korang sajjhâm ro' sini, Pak, deh. Korang 15 menit. Ada yang pakai, pakai di bawah. Kajuan. Kajuan, Ki. Kajuan, Di. Kari sè mètè kembang di sana ada betul. Lemah. Apa dia belah teh gua itu? Salah. Ya, ada. Nyala aja mètè orang. Lengkok. Dâ' kembhâng apa, dâ' wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Kembhâng cocok berapa ya? Cocok, cocok petto. Cocok petto. Cocok petto. Binin baru ya. Wah, Vicky ta' bisa kembhâng. Langsung bisa. Aman ya, kita kenal, Mas.